Undang Amel aja katanya. Assalamualaikum, Yang Mulia. Waalaikumsalam, Kakanda. Droeneuh pat tinggai di asli di Banda Aceh? Di Banda Aceh, di Lambu. Oh, di lôn asli di Aceh Pidie, Bang. Aceh Pidie, bereh ha. Abang, hai lôn lagèe nyoe, Bang. Hai nyoe phon lôn terjun dalam dunia nyoe, kan, eh? Tapi insya Allah na ureueng teurimong lah peuté-peuté hamba Allah, ureueng gèt-gèt dalam rumoh nyoe kan. Semuanya orang baik-baik sini. Kan abang ka trik kena main filem kan? Alhamdulillah, Bang. Abang filem peue main watèe nyan? Lôn na di sinetron, awai dari sinetron tahun 2005 kan. Leubeh nyan syuting-syuting filem. Akhir-akhir nyoe syuting bak FTV, SCTV. Ya, hai Mang Kiban, menurut droeneuh ulôn ka siap jeuet main filem? Jeuet lah, siap. Dum soe jeuet. Kan meunyoe main filem soe jeuet, ipakèk ék jeuet untuk dia produser. Jeuet lah. Ulôn, Bang Kalis nyoe kan ka meledak that bak TikTok. Pasti jeuet. Ya, oke, kita main challenge ya. Ayo kita main challenge. Ha, nyoe langsung main challenge. Nyoe challenge phon kupeugah laju bang meutuah kan. Jangan sakit, langsung mandi bang. Lagèe nyan main challenge bang. Hana ubat main challenge mantong. Nyang laén mantong. Bèk manoe ilèe. Bagah dak manoe. Oke, tupung full wajah, full krum bang tupung. Bang bagus. Full krum lagi bang. Bari-bari dah bang. Ada tepung sini. Tak ada. Ah, nggak ada apa-apa. Kalau nggak ada tepung, kita main dulu, Bang. Tes fisik dan mental. Insya Allah kalau mental abang keras juga, kalau saya pun didukung oleh layar na mental. Go, Bang. Kita pemanasan dulu. Betul, betul. Ha, odol ada juga. Bunoe peugah, ha, hana pakai kan? Ah, soe hana pakai? Neukirim laju. Peue hana pakai? Hah? Kata lu, lôn. Kan pakai peue peugah nong? Hah? Neukirim laju peue peugah nong? Ka, mesti jih hana pakai nyan kan? Oh. Nyoe bang hiburan, dekat dana ureueng-ureueng pendapat. Jadi nyoe hiburan, oke? Siap, siap. Droeneuh, dalam dunia hiburan kan muphom tu. Dalam dunia filem. Bèk lé, meuseu awak main filem kan gerak-gerik lagèe lôn meuseu. Gaya meunoe. Eh, pakai. Pakailah, kan tergantung dari karakter yang dijok bak droen. Nyoe lôn bak peue cocok, peue perampok, eh, pakai atau lôn perampok? Perampok jeuet lah, tapi bak filem aneuk miet lagèe hi. Lagak dah. Bak filem. Eh, lôn bang hana meujam pira bak filem aneuk miet nak main. Nyang awak jih cit lah. Kan biasa jih kan jeuet keu perampok atau penculik anak kecil. Ya, ya, ya. Penculik ya kan, dek droen nama jih ngon mak si aneuk jih. Kiban. Oh, ai, nyoe kan lagèe nyoe bang, nyoe kon soe. Ilôn bang kon soe, untuk tahu olah-olah kuat peugah bahasa Indonesia keunan. Nyang geuh bahasa negara geutanyoe kan Indonesia keunan. Eh, dah muji ureueng nyoe jampu-jampu bang. Peue tawot bahasa Indonesia bagoe dah peugah bang? Tapi meunoe, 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 meunoe. Meunyoe bak lôn kan, leubeh gèt meunyoe na ureueng Aceh nyang jeuet keu lambang. Soal jih lôn jareueng that meurumpok ngon ureueng Aceh nyang main bak filem. Maksud jih, na kiban aksen Aceh jih. Ya, bang. Jareueng kan? Biasa jih kan ureueng Batak, ya kan? Ya. Ureueng Jawa. Ya, tapi bang. Ureueng Aceh jareueng. Ya, lagèe nyoe bang, betul kan? Droeneuh pat, sekarang ni tinggal di mana, bang? Sekarang lôn tinggal di Jakarta, tapi lôn tinggal di Aceh. Kalau abang pulang ke Aceh, jangan lupa singgah tempat King Khalis. King Khalis, siap. King Khalis gak memandang orang, apa kaya, apa miskin, apa itu orang kaya besar, apa orang rendah di bawah aku, apa orang meuiseuk-iseuk, tetap saya tampung, bang. Siap. Oh, kalau bilangnya dia udah naik Alphard, bang, dia itu udah kaya. Aku 2004, 2003, 2006 saya sudah kaya tuh. Jalan kota Banda Aceh udah kenal aku. Mantap. Dulu, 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 dulu itu. Bang. King Khalis bak toh lé? Lôn abang, tinggai lôn di Aceh Pidie, bang. Aceh Pidie. Ya. Lôn di Aceh Pidie, atau apa kan? Caleu, bang, tempat Caleu, bang. Caleu. Kamoe deungoe tapi hantom lôn jak keudeh. Tapi daerah-daerah na lôn kalon hi droeneuh bak meuah bang beuh. Bak Sepandu ah. Hi mantong mungkin. Ah, ka jih cit nyan ada pepayang lé, nan ada pepayang bagai, udah ke rumah tangga, bang? Ah, sudah. Ah, berapa udah punya isteri, bang? Bukan dong, pertanyaannya berapa sudah punya anak? Ah, salah itu, bang. Kan ini filem, bang. Biar terlucu dikit. Istri satu. Ya, ya, bang. Ah, saya kemarin itu, bang, habis pulang dari Jakarta juga. Ah, maaf, bukan belum kenal abang, tapi belum kita ada kontak-kontak begini. Ya, betul. Tapi alhamdulillah malam ini saksi di sini 16.000 pemandang manusia semua orang baik-baik. Alhamdulillah. Tapi ini udah bertemu nanti, Bang, para penonton saya boleh saya main filem cocok? Apa jawabannya? Apa, Bang? Apa jawaban di sana? Cocok nggak main film? Cocok. Oh, karena, cocok. Bang, meunyoe untuk ureueng nyoe cit yum lom, Bang. Peugah mantong keudroe ideh. Kiban. Tapeugah keudroe ideh. Hana soe setting. Awai na kupeugah-peugah, Bang. Ya, awai masa lajang ku kan. Itu masa-masa lajang dulu, Bang, pernah main filem. Itu sering main filem di Malaysia, Bang. Oh, jauh kali. Tergantung, Bang, nang Singapura syuting. Waduh, keren kali. Banyak-banyak negara-negara orang saya main filem. Ganteng abang, oh. Penonton abang ni ganteng. Bang, ini baru ini mesti kita main challenge, Bang. Tenang aja. Ya, habis ini kita main challenge. Sama abang. Ya. Oke. Tapi jangan langsung mandi, cepat kali mandi. Oke, para penonton, tengok hana nyoe jih, hana peumandang nyoe, hana nyoe tempat hiburan. Hiburan aja. Tetap ke challenge. Nyang na munji tuha gob dah hibang manyoe, kadang-kadang na kata-kata kurang sopan, kurang jih lakèe meu'ah lé, karena nyoe beugèt filem. Untuk beureuki lakèe meu'ah brat lom. Ya, oke. Tenang, tenang. Tek-tek, Bang. Oke, Bang. Oke, Bang. Ya, jangan lagi ya, Bang. Hai. Aku aja yang ku. Iya. Tapi gawat sangat Bang Kalis, eh? Bang Kalis, ya. Ilôn gawat hana, Bang, tapi meunyoe untuk ureueng, insya Allah, tak na ureueng, Bang, ah. Uish. Nah, karena dia gèt ngon ureueng. Ya, Bang. Hana kira-kira ya, Bang. Oke. Ini kita bak muka bung siga, Bang. Main jalur dulu lagi anjir. Full krum. Full krum nya mandum. Oke, go. Dekat talu. Ada bedak. Eh, ada bedak. Ada bedak putih tak? Preh lah, preh, preh. Plastik gendet. Jangan, jangan, Bang, Bang, Bang. Gak usah, Bang, gak usah, Bang. Gak usah. Kata orang ini kan penonton ni banyak suka sama Abang. Makasih banyak para-para penonton dan juga Abang sangat dipenggemar juga sama orang-orang di sini juga. Bukan kasih yang lain, tapi menghargai Abang. Abang ada kata-kata saya kelebihan, saya minta maaf. Kita satu negara Indonesia, ya. Geutanyoe ureueng bangsa droe teuh yang mulia. Makasih banyak Abang nyang ka neupeuramé bak uroe malam nyoe untuk silaturahmi Abang sebagai artis Indonesia nyang neutem neumeu'en ngon lôn nyang ureueng nyang sakét-sakét lagèe nyoe. Semoga Abang ka sakét lagèe lôn neupeubeudoh, neupeubangkét, Bang. Idroeneuh jago tapi neubri peuluang ilôn bangai, Bang, untuk neupeujago. Amin, amin. Ka bangai, bèk sagai, Bang, neuteugon neupeubangai lom, Bang, tapi neupeukeumbangkan aneuk bangsa-bangsa, Bang. Untuk lagèe nyan, Bang. Oke lah, untuk tanyoe tabahaskan di teuntang-teuntang di WA, Bang. Lôn lakèe WA droeneuh, Bang. Ya, beres. Insya Allah, lôn jak u Aceh untuk tameurumpok ini. Jeuet. Nang kata-kata lôn kelebihan lôn minta lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.